parauma. Yung mga tiyos na parauma na beneficiaryo ka na forfeit. Imbis na magtanong, tigpa para halap na lang na pundo na alis sa Pantawid Pamilya Pilipino Program ka na sa tuyang gobyerno na dahil nalugod nagtatrabaho. Oo, dyan na lang minaasa. Sa bagay ako, binsido ako sa sinasabing ni Sekretaryo Piñol, sa iyo ngayon yan nakakapaluya ka na produksyon ka na iniyaon sa agrikultura. Sa pagtatanong, ninulit o gakuna itong mga siyembros ka na forfeit na magtanong. Pigpa para sa nasoy nagtataw sa inyo. Ang masakit pati kay ni manager ta ibang kwarta, imbes na magtagos kuman sa kiyan, iba man na inaabtan pag nakakaputa na kan ibang mga magurang. Minagdagos ini sa kung ano-anong bako naman talagang makatawid sa pamilya. Ginigibukan kwarta, kundi nagsusurugal na lang. Tapos ang iba, kung ano-ano na bagang mga naisipan, gawa na dyan, kukuha na ng motorsiklo. Pinagagarantay yan na umaabot na punto sa forfeit, panghulog sa motor. Ini medyo makulog sa buot na ang kwarta ka na gobyerno nagdadago sa nagkapatira na tool out mayo man na balik sa gobyerno. Ini pag sinabing pundo ka na gobyerno, luwang bagay sa naman. Pwedeng maigil pinapahalagaan kay itong mga tinatawan ka na sinambit ng pundo, iyan na nagiging triste sa mga programa ka na gobyerno na imbes na mapakaray iba niya itong mga namamanuan mapakaraya na sarungahin sa kantatuyang gobyerno. Sabi ni Secretary Piñol kandi kung itinaw na ngayon sa Department of Agriculture sa mga paratanong parauma nakatabang pa isa yating pa para taong dole out sa tuyang gobyerno duman sa mga garuan nangyayari kaya baga manager pinutok na maging hugakon ani ba mga Pilipino nag-aasa na digdi sa forfeit na imbis na magtrabaho ni ba minaasa na sana sa itataw ka na DSWD. Pero dakol man talaga ang naghihiro man ta nakahawas man sa pagtios ng mga purpose mo niyan. Kaya ang iba nga ni nahalik na sa listahan ta medyo nag-araasinso naman ang buhay. Oo, dakol man na natatabangan ko ni cellphone. Kundi dakol man na naghihinugap. Yan sana. Ang kawara o gabon, nagkabunga maligot. Kasi kung nagkakapasabot ng renda pagpa-eskwela, kapag ang forfeit. Kundi itong mga hugakon man talaga, dawa nga ni pasugon muna yan ng pundo ka naalis sa forfeit kung talagang... Kung yan, mahalat na sa nalugod. Dahil na naghihiro. Sige na sa nang halat. Halat punta na lang yung abot na naman yan ito. Okay. Philip, standby ka muna dyan, tayaon sa ibong nyatong linya. Balikan ta ka na sana, si General Manager Wilmore Minyolas, Canabua Water District. Philip? Yes, mabalita na lang. Okay. So, yaon ko niyan sa ibong nyatong linya, si GM Wilmore Minyolas. Sir, maray na aga po, maray na ramrag tabi. Nilbin, maray na agad sa ibang kanakon. Nag-visit sa mga banwaan, kung sa'y nagsisilibran, iguaning military pa rin na pagkaaga. So, sa mga natubangan natin Nilbin, nakatapos pa sana, kasi ring contingent. Kan parada, kaya maribok sa bago. So, salamat na natanan mo kami ng pagkakataon na makapag paabot kan mga informasyon mula na pagkaaga, partikularmente digdi sa
serbisyo kan Naboa Water District. Opo, inong tabi GM, may mga naghahapot pagiraray. Although, yaon po, ang sindong abiso, dyan po sa mga member consumers, siguro sa mga di po nakaantabay katong abiso ka, ano talaga ang pinakarason tabi kanipong nangyayari mo niyan na water interruption sa unsing barangay dyan po sa Naboa Tabi GM? Ang pinakarason tabi digdi Melvin nagkaigwaning komunikasyon sa kuya so Houston Hydrotech Products and Systems Incorporated na yung nag-ooperate kan sa Chagol Pumping Station. Sila ang igwaning kontrata sa Samuya na mag-filter ang tubig kan sa Chagol. Kaya lang ining interruption mo yan kausa kan electrical problem na namalisyahan din for about 2 weeks nagkakaigwa ng problema sa kuryente duman sa pumping station. So kaso karong aldaw pa kanit tabi ni Bilbil kaya lang nagkataon na fiesta sa Santiago Mall kung sa'y namumuntak ang pumping station. Kaya big uktaba mi kasubanggi asin mo niya na aldaw tangaring magang ma-restore itong kuryente na kaibuhan kan Santiago Pumping Station. Ang problema po itong yaon sa laog kan control structure. Tangaring magang mapakakay na nag-iinit tabi na nilbin sa kanida ng Sicilia. Asin naaraman ko niya na pag-aaga sa amay na amay yaon ang huduman sa pumping station. So naaraman ko na ang ginimo pala pinagsuhay itong koneksyon hali duman sa generator set asin duman sa kuryente hali sa kasureko. Tangaring kontrolado maray ningulita magkaiba ang power kan genset sagkot ang kuryente na nagahali sa tuyong electric cooperative. So ngunyan padagos na sabi bilduin ang trabaho asin biglalauman mit tibaday naman maghapon ngunyan na ang trabaho tangaring pagang maibalik tulos ang serbisyo kan Naboa Water District duman sa nagkakirang barangay na sagud nga ninyo yan sa muya pang bigaan tabayanan ng mga phone calls dito sa Samuya tayo nakadangog kan sa muyang pangatpunan sa mga radio station na sa itong tingpalibot ng sound system. So igwa pa ning naghahapot dito sa Samuya. So yung tabi milbin ang problema na sa ngunyan kausa kan water interruption sa nagkapirang barangay. So siguro expected naman po yan na ma-restore at sana po siguro hapon ano po? Ayuman talaga atin gusto ko pala milbin na may paabot na itong ibang barangay duman sa 11 ning tubig na dikit mo dyan bakusa ng makusog kundi iguaning continuously na nagbubulos halimbawa duman sa may parting Santo Domingo iguaning tubig asin di man sa poblasyon iguaning tubig ang sa San Nicolas, San Roque itong mga arani digdi sa poblasyon uli tapig pala ugmiman itong tubig halis sa Baaw Water District itong supply ni halis sa Baaw kasi duman man sa west itong sasabi mo Santo Domingo Tupas Proper, Tupas Sugod binukasan ni man na palaog naman itong halis naman sa San Roque sa Kumay Pumping Station. Ay sir, iyo man sana nabanggitan mo po ang David digdi sa Baaw Water District. Ano tabi, nasa Pirapaman ang kumbaga nakupo ang tubig halin po sa Baaw Water District, pasiring dyan sa Naboa? Dakul-dakul man na tabi bilbil, ning ulita yan ang pinakadakulaming water provider. Dakula, in fact, itong samuyang pinagbayadan sa nakanging aldaw is 1.5 billion. So, yan ang samuyang piglalauman na makadurugdag. Kaya lang, pag peak hours sabi, Bilbil, naluya matipis sa Samuya. Hindi ulit, siyempre, ang kadakon na nasa peak hour man po. Dyan man sa Baaw. So, pag digit na nagagamit dyan sa Baaw, medyo makusog na. Minakusog sa Samuya. Lalo pag matanga, minakusog dito sa Samuya. GM kadto sa mga enot ng entrevista, nabanggitan mo kadto na
pinaplanuhan ka man dyan po sa Nabo Water District na kumbaga makasara sa diri naman ang Nabo Water District. Sa puntong inipungo niyan, aday pa kita nakakaabot naman sa kuya na ito, plano ta na kuyan kita, maging independent na, digdi po sa ibang mga water district. Yan ang sa mo yung dati bilbi na bigingo actualmente. Nakakutaman siguro sa imong pagdangon na kami man hanggang irrigation ni Water District. Iwan naman kami ng private partner Sino po na ito? yung mabuhos ni darada ko ng pondo para sa rehabilitasyon, para sa expansion, para sa pagtugdas ng mga darakulang water treatment plant na ang source ni ng mga talo, ang Bicol River, ang Marip River, tangaring magang maging self-sufficient man sa muyang banwaan, pag-abot kang panahon na sa muyang pinagahalat na posibleng magkaiguan ng ng water crisis. May sari-sari source, tapos ito bang mga loko baga? Prepararan, as in, siyempre, pag-araw kayo na nagpipreparan nito, ito yung mga problema natin, Milvin. Asin mo niya ng mga panahon na yun ay sa mga naging arreglo itong sa mga partner na makalaog mo niya ng August. Tangaring magang magpadagos na sabi kan sa muyang joint venture agreement. So hopefully, ano rin po ang timetable ta ni GM na mangyari po yung gabos, mamaterialize natin. Actualmente, sa timetable kami, Milvin, ngunya na taon, garo magkakatugdas kami ng mga duwang pumping station. Itong Deepwell kami, Milvin, itong sa Santa Lucia, ma-under yan by August. Kaya masunod na bulan, ma-under na itong sa Santiago, sa Santa Lucia pumping station. Kasi hindi ko kami hindi ko konsingir na bali duwa pang posibleng source dyan sa may Antipolo kasi duman sa may Maluyon Oriental. Sa mga sunod na taon siguro pupunan na itong dakulang source. Halos sa surface water, dito sa mga dito sa mga salog, pupunan na, di haloy tayo yan Milvin. It has a timetable of about 1.5 year na makuha yan ulita kadakol bagang papilis na nire-request sa muya pag-abot sa pag-apply duman sa National Water Resources Board ng water permit. So hopefully kayang-kaya na po pag-abot kan panahon na talagang ang Nabwa kuya naman para sa Nabwa iyaw naman talaga susupply kang tubig namin. Ayaw man talaga kami Milvin, kasi sumitigla lang ako within 3 years, makukuha na yan. Ako'y rakan matusog ang pressure. Sa mga tigla lang ako namin Milvin, kahit itong 42 barangays na Nabwa. Gabos na magkakaigwa ng bastanting supply ng tubig. So ini po ang sa muyang plano, ini po ang sa muyang pangaturugan na ma-achieve kan Nabwa Water District with our partner. Okay. So GM, salamat po maritabi sa pagkakataon. Unless otherwise, igwa ka po ng mga bot pang ipasabot sa satuya po mga member consumers tabi GM. Well, yung sa natabi, Milvin, sa kuyang pag-iulay, alakalato po na mag-store ang tubig. Duman sa may parting ito sa Santiago Old, masiri po sa may Lapurin Lima, na posible kung matapos po yan na utto o at kanahapon, sigurado po po na mabulos-tulos ng tubig kasi nabanggit, diba, igwa na po kita ng tubig. As in, dahil na kita maglalaong o kaya dahil na posible na magkaigwa ng problema huli kan dulot na posibleng mangyari kung data na irahi ito na dulot kan elektrisidad o faulty wiring. So, ini po baga sa ko yung pinapaabot sa mga konsumidores, mangyari po lugod na maintindihan nito kami. As in, sa gabos kayan, Milvin, mabalos sa sendong istasyon, dahil nilulugod pagkait ang pagkakataon, na anytime mag-apod kami sa Indo ang mga magkakanig ng informasyon. Mabalos sa si Marinaga. Okay, welcome ang tabi GM Wellmore Minyolas, kan Nabwa Water District. Yan po mga tugang, nakaulit na si GM Wellmore Minyolas.
Barayoga, amo na. Balik po niyan 3 minutos na makalis ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Okay, aratsan sa mga tugang mabelta po ang problema. Makalis na po ang nagkakapira niya itong mga hanap buhay, standby, Philip Barasina. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa Romilagro, alagad ang pagkaganahan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap ni magkakadamay ang A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado. Mananauman niya po, unpa kan 1973, nag-ofresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado. Madali sa nanghanapon, ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igualin mga branches sa Santo Domingo asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabihin ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal ng NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. Ang Avega Funeral Services, Ula Porinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apunahan kung e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Porinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. New and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwaza, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles, and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the group site, San Roque, Iriga City, New and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. New and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. New and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Dagos-dagos kita ngunyan mga tugang digdipo sa tuyang pagribahan. Ay guwana kita nin 5:30 minutos na makalis po ngunyan. Ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Digdipo sir sa siyudad Kaniriga dapat po malinigan man. Ang iba po sa sentro ginagamit naman na tindahan kan mga negosyante bako gamit kan bitikulo. Tigsik ko ang mga matumang sa magurang kung minahilang daing ibang minatabang kundi ang magurang na haros ibaringbang kaya dai ipangahas ang sendong kauragan. Pero dilos obos po sa mga hobin mo niyan. Minsan, kulang na talaga mga tugang ang disiplina. Kaya man arog na sa nakani ang pagmawot na may belta ang mandatory ROTC. Tangani na magkaigwa mga tugang nin sikera disiplina ang satuyang mga kahobinisan.
Kaya mga tugang talagang disiplina. Mas rinirespeto naman yan ang mga gadget, ang mga kuyan po, influensya sa social media. Kung minsan man kaya, kuruntrahan man, sagkod po ang DSWD. Pag nakuyan mo man, naiksiduhan man na maray, kalaban mo, bantay bata. Dahil na punin padumanan. Noy 9 minutos na sana mga tugang o 9 minutos na makalis po ang oras na alas 9 ng pagkaaga. Ini pala mga tugang na mga poste na yaon po naabot kadtong road widening project. Kan congressman pa si Congressman Sal Fortuno, naipaabot ka na ini dyan po sa Kasureko. Kaya lang, dapat palang kani may koordinasyon man sa lokal na gobyerno, tapos po bako man sa nangayang postime, anyaon dyan sa tinampo na inabot kan widening. Yaon man ang poste kan iba pang mga kuyan po, cable, sagkod iba pang linya ng telepono, yaon man ngaya, yaon dyan sa inabot kan widening. Kaya bako sa nangaya kami, ang dapat kayan na maghigo. No rin daw po yan mangyayari. Taaram nindo, delinkwente mga tugang sa parte kan mga motorista. Dapat po magkaurulay na ang DPWH, tapos mga tugang ang lokal na gobyerno, sagkod ang Kasureko, sagkod inipong ibang may sadirikan poste. Haloy na po na natapos ang iba sa mga road widening project digdi po sa Rinconada, pero ito mga tugang na poste, yaon pagiraray sa tahaw kan tinampo. Si Melvin Barayoga, amo na! Pakiayos man tabi kani. Paki-aksyonin naman tabi nindo. Sabi po kan DPWH, may kwintada ngaya kami kayan. Ang problema sana, sisay ngaya ang dapat na magbayad sa relocation kan poste. Bahala na po kamo. Maski pa, sisay ang magbayad kaya. Ang importante, maging salbado ang satuyang mga motorista, maging salbado ang satuya pong mga kababayan sa pag-agi sa tinampo. Urog na po kung banggi. Kay kaman daw, lalo na po kung maluya ang street light. Pagkatapos mga tugang bigla po na magkakaigwa. Nin poste sa tao kan tinampo, paghuna mo, winaidining, ito pa lang may poste man sana disgrasya. Si Melvin Barayoga, amo na! Berda mga tugang, balikan niya to si Karondang Philip Barasina. Philip, maray na aga giraray, please go ahead. Okay, Philip. Ba't nawala ka? Okay. Okay, Philip, please go ahead. Yes, salamat sa Giraray Tabi Manager. Good morning sa maparantabay niya. So, wala akong ipapalo activity sa laukan ng Kasureko 3. Kaya, wala yung tan namang Giraray si Madam Ann na kung ano man sasabi niya. Sa minsan po na bigla na siya lang nagba-brown out. Hindi na taro sa dapat maraman kan mga mga consumers, lalo-lalo yung dyan sa pasiring sa panawan ka na buhit. Hindi sa Peter 1 kung na napapadala. O naman sa laro, kung yan na yan na momentary brown out niya, naku na momentary.
halos pag ganyan, bigla nito na pagpapandala na kuryente, kaya aramon ka daw kay Madaman ko na arap niya pagpara-program natin. Madam, good morning po. Ulit po dito sa Artendisia, yung po si Manager Music. Hello, good morning po, Sir Melvin. Ay ma'am, good morning. Kuya po, may mga naghahapot dito sa biglaan na brownout, pagkakabanggi. Ano po tabi? Melvin. Opo. Hello ma'am, may mga naghahapot po tabi. Pagkakabanggi ngaya, biglaan na nawawala ang supply ng kuryente. Ano po ang pinakarason tabi ma'am? Ayan, sir. Yung actually, na siyang ako sa tanong ni, ano po, Melvin, ang pangalan ko ni Sir Parasin na. Kasi yan, Sir Philip, naisip ko kasi Sir si Pedro Baratin na yung ispiyado na. Opo. Sir Baratin na. Ngayon, na-shock ako actually, sir, kasi may mga power interaction pa rin pala. Actually, kung sakasakali po, syempre, di ba, Sir Melvin, dahil naman talaga mapaperfect. Iyo po, iyo po. Accessibility po talaga. Of course, sa kuryente, may mga power interaction. Kaya lang, yung ano po yan, Sir Melvin, Opo. isolated cases sa power interaction where ano po ni Sir Philip, momentary. Opo. So, pag ganyan po na mga momentary, ang laging, ano namin dyan, laging unang, anong tawag dito, first thing that comes in our mind pag mga momentary power interaction is of course, yung mga tumatama pong, punong kahoy, Opo. or sanga, or palapa, or kawayan, pwede po pag-distribution like that. Usually po talaga, ang moment po talaga ay nakakapag-trigger or nakakapag-support. Kaya nga ito ang sinasabing power interaction. So, pag ganun, sir, na may mga momentary, yun lang lagi namin sinasabi na maganda na makapag-report sila agad sa amin dito po sa office. Kung, hello, Sir Melvin. Opo, ma'am, go ahead po. Hello ma'am, go ahead. Go ahead. Iyo po. Sa kabila. Sige po. Ayan, so, di ba po yung yung mga momentary power interaction, lagi po namin sinasabi, maganda na kung yung mga consumers, may mga available load lang naman po, i-report po nila dito sa amin sa mga text line. Kasi, sabi ko nga po, kami dito, sir, isolated cases yung mga ganyan. Not unless po na may mag-report from consumer and then ipapasa po namin sa mga lineman duty na meron naman, sir, naka-duty 24 hours. Yung shifting po nila, may mga available po tayong mga technical personnel na nakaantabay, na naghihintay lang po ng mga report ng mga ganyan. Minsan naman, Sir Melvin, tumatagal dahil nga po nahihirapan sila dito sa pag-trace yung kung saan yung mga in particular line calls, kung saan, lalo na po, kung hindi na na-identify kung saan yung may mga pinaka-problema. Sabi po ni Sir Philip, dito daw po sa within Santiago, siguro ito, sir, na rotang pataas ng simbahan. Yan, actually kasi po, lagi ako nang nakakakita ng complaints. Posible pa, isa pa sa mga tinitinang aspeto na pwede, baka may mga possibilities na pwede natin i-upgrade yung transformer kung 50, umalay natin kung 25 or 30, baka pwede natin ma-upgrade into 50. Yung mga ganitong bagay, Sir Melvin, subject for ocular inspection po ito. Ang gagawin dito ni constituents sa Santiago, kung gusto nila, pwede silang mag-suggest sa barangay council through barangay captain ng Barangay Santiago. Sila po yung magbibigay ng resolution or letter dito kay Sir Willie, address kay AGM Engineer Book para po mag-conduct ng ocular inspection itong mga taga-technical. And then, upon validation po, sila ang magbibigay ng recommendation if subject na for upgrade ka talaga itong transformer dito sa site or kung may mga specific na zone or street na kailangang mag-conduct ng clearing operation. Yung clearing operation pati ngayon, Sir Melvin, sa barangay na lang po. Sa barangay, bibigay po ng letter dito sa office na magre-request sila ng clearing operation. And
then ganun din po, may ocular inspection. Kumbaga, instead na third party yung bibigyan ng payment kita sa registry para magkandak po ng hearing operation, doon na lang po natin ita-turn over yung certain amount sa barangay. Oh, maganda Pwede po na yan. sila na lang mismo, opo. Sila na lang po mismo ang magkakandak ng clearing operation. Of course, may assistance pa rin po ng Tanto Secretary dahil syempre, iti-check natin yung mga linya, kailangan natin i-shut down yung linya dun sa site kung saan yung specific area sila magkakandak ng clearing operation. So, depende pa rin po ito sa Melvin first pan. Again, subject for ocular inspection ng mga taga-hospital. Ayan. Sana, Sir Philip. Opo. Bawasan na yung power interruption natin. And bago di ko din po makalimutan, may mga area na din tayo, Sir Melvin, na pinalitan na natin ng mga transformers. Kasi lang po for the information ng mga member consumers natin na nakikinig, may mga dumating tayong available na transformers. Pinalitan na natin in particular yung doon sa San Miguel Batu, na lagi din tong nire-report na nagkakaproblema. La Purisima na po, doon kanila M-Shock Georgie Dasilio kasi reported din yun na lagi po nagkakaproblema. Santo Niño Iriga, dito po sa San Nicolas Iriga, in particular dito sa may St. Jude Tadeos, adi pong pataas. Yan yung mga reported sa amin ng mga transformer talaga na every now and then nagkaka-defect. Ayan, lahat naman po yan naka-note. Pag may dumating ng mga available transformers, automatic naman po ini-schedule, nire-replace na po dito sa mga kasamahan natin sa technical department. Okay. So ma'am, salamat po. Maraming salamat. At bukas siguro, ulitin po natin para po sa MSIAC. Doon po sa AGMA. Ayan. Okay, thank you very much ulit, Sir Melvin. So, sa lahat po ng member consumers na nakikinig, of course, ini-invite po namin kayo lahat na mag-attend. Sir Melvin, verification, wala tayo sa member consumers, na consumers. This is for everybody po. Opo. Open na mag-attend tayo ng AGMA, makinig tayo, makialam tayo, let's be informed kung ano yung mga accomplishment, kung ano yung takbo ng operation ng Tanto Secretary in the entire 2018 to 2019, Opo. kung ano po yung mga na-accomplish, through, of course, Engineer Wilfredo Busdip na ang aming acting general manager, kung ano yung mga nabago, ano yung mga na-purchase natin when it comes to equipment, substations, ang dami. So, lahat po ito, ito-present po ito dito sa AGMA. And of course, isa din po sa pinaka-hinihintay yung ating parapol. Abangan bukas. Malay mo sa Sir Melvin, taga-Baaw. O kaya taga-Santiago, Iriga, Sir Philip. Nabait yung po si Sir Philip, nagparalunad na sa ating tricycle. Ano na po gayad niya kung iya aming ganang Tinitisting na. na nakapark. Yes, nakapark sa Dipuluwas Cabin Cataracto. So again po EDMA po, July 27, alauna po sa Apon, sa Dipulusan Forum. Registration starts as early as 7 a.m. Magdala lang po sa present pew receipt and valid ID to prove po para ka-identity para makaibot po kita sa raffle. Thank you very much po, Sir Melvin. Opo. Thank you very much, ma'am. Okay. Madam, mayakot ko lang sabi manager rin ng tulad sa bawal na pala nitong pag-transfer ka na itong kontador sa ako ka ito nagirumduman ko pinapasakita daw pansitihon kan iriga sa building permit. Ang nangyari, i-transfer ko lang itong kontador. Luman man ka daw ka na sa muyang compound. Ngunyan, may ibang problema. Sabi nga ni Sir Noel Posio, nagluluya ka na kanya-kaya. Kundi, wala ka. Kaya kung pala na pasakit, iyo ka direktan magkaka-resolver sa problema ko na nag-aapay ako. May seminar pa ako, nanuan. Transfer na naman pala so kontador, nagagastusan pa ako para nakaw dyan sa City Hall kanina. Nag-agat pa itong sabi
Bureau of Fire Protection na inspection. Tapos kay Engineer Lucinda, naghagat pa itong blueprint para sa pag-install kana ito ba mga linya sa loob ka na harong. Kaya ini na pinagapos ko kay Madam sa munyang garupawal na. Yan, ayan po. Sir Philip, yung transfer of kilowatt hour meter po, bawal na. Starting po dito sa panahon ni Sir Cesar Paedon pa. Kung maaalala po natin, di ba before po Engineer Buksit, nandito kasama namin si Sir Cesar Paedon. So during po the time of Cesar Paedon, ina-implement po yung policy na hindi na po natin i-allow yung transfer of kilowatt hour meter. Before, sir, previously, ina-allow siya. Pero po kung pag-aaralan natin ng mabuti ang ating Magna Carta, naka-indicate po doon na ang kilowatt hour meter is non-transferable in a... Opo. Philip? Naputol. Si Philip? Kita balikan niya to si Philip. Okay, please go ahead, Giraray. Philip. Hello po. Oh, hello ma'am. Please go ahead po. Okay. So yung transfer of kilowatt hour again, sabi ko, naka-state po sa Magna Carta na hindi po siya pwede i-transfer sa location. Yung change name kasi, iba naman po yun. Akala ng mga tao, pag sinabing transfer sa name, transfer sa location. So kung pangalan, change name po. May process din to, ibang bagay, ibang process yung sinusunod natin. Yung transfer po, na ililipat natin mismo ang kilowatt hour, aalisin natin doon sa original yung kinalalagyan, ililipat natin sa ibang bahay, hindi na po natin ito ngayon inaalaw. Kasi nga po, kung in-apply mo ang kontador dito sa bahay na to in particular, dito mo siya gagamitin. Hindi mo naman siya in-apply for Melvin doon sa isang bahay. Diba po? In-apply mo siya dito lang. Ngayon, dati, ang nagiging issue kasi sir, sayang po maya, may bakal pa maya ka sa kontador na ang naman naka-exist yung kontador. Ngayon po, mawawala na yung issue yun. Kasi nga, kung mag-a-apply ka ng bagong kontador doon sa isang bahay mo, bibigyan ka naman ni Kasoreto ng libreng kontador doon testing sa ina-apply mong bahay kung saan man po yun. So, kung halimbawa sa sitwasyon ni Sir Philip na magiging dalawa na, yung meter niya dito sa old house niya, dito lang siya talaga pwedeng gamitin sa old house. Kung may bago siyang bahay, doon din natin i-a-apply yung bagong kontador na ibibigay sa kanya libre ni Kasoreto doon po sa bagong bahay. Ang mangyayari dito sa lumang kontador, sa lumang bahay, kung wala na kong gagamit, i-apply natin siya na pwedeng temporary disconnection or permanent disconnection para in the future na malay mo parentahan ni Sir Philip itong bahay na to, gamitin ng mga anak niya in the near future, kung may existing pa rin na meter tayong nire-recognize doon sa old house niya. Kumbaga, hindi masasayang, hindi mababalawana. Doon sa new house niya, wala siya pa problemahin dahil bibigyan ko siya ng libreng kontador ni Kasoreto, libreng 30 meter service require, at only 430 pesos po ang binabayaran sa pag-a-apply po ng bagong kontador. Kung hiningian siya, Sir Melvin, ng fire safety certificate or building permit, kasi naman, Sir Melvin, mansion yata itong ina-apply ni Sir Philip. Siyempre naman. Baka po, new connection yan. So, connection yan. So, doon yan, ang hihingi sa kanya yan, Sir Melvin, doon po sa City Hall or ang munisipyo sila nag-a-apply. Sila ang humihingi ng ganong requirement. Dito po si Kasoreto 3, okay na po na yung electrical layout lang by Engineer
Engineer de Leo Lutenia or kaya kay Engineer Ariel Soriano, and then certificate of final inspection, doon na sa munisipyo or sa city hall kung saan sila po nag-a-apply. Okay na po yun sa akin. Opo. Okay, ma'am. Salamat po, Maray Tabi. So, yes, basta tidak mo paliwanag ni Madam Ana ng paparadayon ka na. Kumayan itong asma may mga marireceive kamo ng mga parapol haling kay Madam Ana. Sorry. Siyempre, ang gabot na kwarta kan mo ang member consumer, baka tuloy nagbedagos, pag nagbabayad, net kuryente. Kaya, pero nagrumduman ko sabi man dumduman sa Santiago. Ang nakulang problema kaya duman. Igwa ng gasoline station duman. Mga transformer talaga duman, mga fluctuate. Dahil ka kaya noon, kaya pero yan sa baka nagkakausan ni Brownout, apisar kayan mga luma na, tigre-reter lang, itong ibang transformer dyan sa Barangay Santiago. Kaya baka ganyan ito may nag-arabot na transformer, hali sa, ayun na kung sa'yo hali. Parang yan eh, Madam Ann. Kung sa'yo na naghali mga transformer na yan, i-rebuy na naman sa mga dilapidated na transformer. Importante magka-rebuy ito ibang mga dilapidated na transformer na yun nagiging kausa ka na pa-program out ka kung minsan na kaya ang voltahe kung kadakol na kang nagagamit dahil naman kaya ka transformer. So yan sabi manager na pagkipagpulay nato kay Madam Roxy Iraula na pagtarang ka na extractor recovery. Alidig siya sa kuya na location, hindi man sa pilit para na RPN. Salamat sa imo, Philip, sa dagdag na baraka. Ang oras po yan, daraman sa Indo, kang Lucena Electrical Supply. Boy na matugang, mapaaram na kami. Digdi po sa laog kan programa. Sa pangalan po, kan sa tuyong mga nakatuwang na kaibahan mga tugang, digdi po sa programa. Sinda Philip Barasinasin, Rocky Bayubo sa technical side, Kasubago, Marco Pinat, Ngunyan Chief Tony Aguilar. Naman po sa transmitter, yaon man si James Oco, asin si Jimmy Guanzon. Nakaibahan man niya tumatugan dyan po sa luwas si Aldrin Orlanda. Ako man po ang sa intong lingkod, Melvin Parayoga, Diyos Mabalos. Sagkot mga tugal sa Lunes, magkairibahan kita. Digdi po sa programang Amo Na. Amo na, sarong programa sa radyo na malinaw kan kapos na isus kan agaw. Amo na, kaibahan ang Catholic Mass Media Awardee Melvin Parayoga. Amo na. For my next trick, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael. Hindi, may kaibigan kang Michael. Wala. Hilig ka? Sa blue. Red. Oh, eto sigurado. Paborito mo ang Barefoot Standard Juicy Hotdog. Wow! Walang duda, kids love Barefoot Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog, chicken sarap, chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. Bedwars to, astig ito. Gusto ko yan, apoy to. Di ako yan, tayo naman mainit ang loob. Ako gusto sa nabukal, mga oras. Huwag iwal ka sa natin ng sarili. Grabe, astig pa to. Rock pa to. Animo, inuhusan ang samot sa aking kulay. Ganyan pagsariwa pa ang buhay. Naglipara na sa hangin. Ulihin mo ang bagay na patong sa tek. Musika malasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito. Red Horse Beer. Kaya ko to, astig ito. Number 1 beer. Drink responsibly. Astig ang Malaya. Astig ang Red Horse Beer. Number 1 beer. Drink responsibly. Astig ng Malaya. Red Horse Beer.
drink responsibly. Sa aking bawat hakbang, tuloy tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kaya na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Inyong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong bata, ang ibang karanasan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas, bawat ngayon at bukas, nakaputik hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taos-puso, pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXPX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Batas. RPN Provincial Stations. Ang pinaka-enok sa ringkunada. Puon kay to sa Gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, batas. Sa impormasyon, public service, enok ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda.
DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. Mga tugang, oras po sa RPN DCKI alas 9:30 yutsunin pagkaaga. Ang oras na ilatod sa to, kasabay mga time check sponsor. Atod po yan kan Lucena Electrical Supply na mauka sa sulit kan Iriga, pag-isadirin ni Engineer Minileo Lucena. Atod man po ni Mrs. Monica Perique and family of Limassol Cyprus. Atod man ni Miss Maricer Albilor, OIC DRRM, Iriga City. Siring man ni Mr. Leopoldo Gamilde, Oscar Head, Iriga City. Atod man ni Mr. Nestor Awa, Piso Manager, Iriga City. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Yeah. Gusto mo mag-live? I-live ka? Gusto mo i-live? Hello, good morning. Mga tugang, welcome sa tayo pong programa, Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyan nin Biyernes. It's 26 na po kita kan bulan nin Hulyo taon 2019. Mairibanan po kita abot ng alas 11 ninaga. Sa pagulay-ulay kan mga napapanaw na tema ngunyan daw. Asin nun po ang pag-receive kan mga report magali sa mga karonda. Baik ipagulay sa mga newsmaker. Kung kamo po may mga opinion, suggestion, mga reklamo, sumbong, mga greetings sa tatawan tapong dalan yan, sa laog ka na programa abot ng 11 o'clock in the morning. Sa lalo technical, sa ko yung partner, si Chief Engineer Tony Aguilar, Chairman si Aldrin Orlando sa tuyang Information Officer, si Miss Kayla Ligacion na si Gan Gayon, ang Samuyang Apa, sa transmitter site, si James Oco, and yung naman, sa tuyang PSG, si Jimmy Guanzon. Mayapon po kita sa telepono, kung gusto man na magpaabot ni na informasyon na pangapudan dyan sa may partikan na Balatan, Camarines Sur. Good morning po sir, live po kita sa RPNDC kaya, please go ahead po. Apo, ano po ang may paglilingkod ka na programang Bicol Connection po sa inyo sir? Masakit po kaya duman sa mga barangay na ang barangay po ng taga po. Maagad po kita pa kung pwede man pong napangagaskan sa mo yung pinamputa. Nakasakitan po kaya ang gapos na mga binikulong na dumangka. Masakit po kaya ang pinampo. Opo, sa barangay po lang daga, pasiring po dyan. Sir, piling pakibawas-bawasan mo na po ang volume kan sa mo pong transistor radio ta nag-feedback. Okay. Sir, kamo po, residente ka na barangay Pulang Daga dyan sa Banuan kan Balatan. Ang sa mo pong ipinapaabot na reparo sa nanununggan, langurog na sa opisina kan alkalde, asin sa barangay, officials, lalo na sa punong barangay, na kung mapupwede, mapakongkreto naman po ang tinampo pasiringon dyan po sa barangay Pulang Daga, ninulikan na pataas, asin parosog, ang tinampo, matarom ang mga mga gapo, kadakol pong na-aksidente na mga motorista. Ayun po ilang dalagan kan sa imo pong pangapunan. So, apunan ka po, sa ganyan po ano po ang kasakitan nindo dyan na maaga po, bakong lubak-lubak? Ano po, lubak-lubak kasi matataram ang mga gapo, kaya nagkaka-aksidente po ang mga motorista, lalo na ang mga mga nagagamit ng single motorcycle.
Gusto ko nga nito mapaayos man lamang itong samuyang pinangputaan kung maayo na nga presidente mga na nagigipo naman sa samuyang pinangpo. Oho. Duman sa barangay Palangdagata. Sakitan po kan pagka nagdudumang kami na sakitan po kaya talaga kami pauli na sa Palangdaga. Opo. So, kisa mo po gustong i-address ang sa imo pong pangapunan sa alkalde kay Mayor Nina Bagasbas? Go ahead po. Asin na kung pwede man sa punong barangay po, dyan po sa barangay Palangdaga, maapudan tamang po ang sa endang atensyon po na kung mapupwede asikasuhon man na mapakumpleto naman sa endo pong tinampo pasiring dyan po sa barangay Palangdaga sa Balatan, Camarines Sur. Please go ahead po, sir. Ano pong pangaran, Kapitan Indo dyan? Ano po kirarayan na pangaran kang punong barangay ninyo po dyan, punong barangay? Ano po ang kapitan? Anong pangaran? John Inoroso Bandalis po. John Inoroso Bandalis? Ang pangalan dito. Inoroso? Inoroso Bandalis. Okay. And then, kay Mayor Nina Bagasbas, ano po? Asin man kay Mayor Nina Bagasbas. Kumusta man po sa itong mga eskwelahan dyan? Ikaw ba dyan ng elementary school or sa secondary, high school? Ikaw dyan ka mong mga eskwelahan? Hindi po ma-agad kita ba? Hindi pong eskwelahan sa elementary school sa barangay Palangdaga po sa gano'n po ang mga estudyante man dumaan pag nag-oras minsan ikaw na po yung nabukay itong mga eskwelahan maagat po kasi dapat na kung pwede mo pong matabangan kahit sa mga eskwelahan sa barangay Palangdaga elementary school. Gusto mo pong sabihin, raraot po ang school buildings po nila dyan sa barangay elementary school po kan sa endo pong barangay. Na-damage po kan bagyo ang sa endo pong elementary school sa endo pong barangay. Kaya po ang na-damage po kaya dito ng bagyo kaya gusto ko man pong matabangan kan sa mumiyon na si Miro Bagasbas na yung kung gusto kong matabangan kung maaga po ang kintabang na mapakaray man lang po ang damo yung ispilang ganili karispan. Ano po, hindi yung nagkararapak ang mga classroom? Ano po? Rarapak na po ang classroom, ano mga bubong? Ano po ang mga, mayo na pong mga bubong dyan, ang mga classroom dyan sa elementary school kan sa endo pong barangay? Mayo na nga pong kangyero na naubos na kuwain po kang bagyo na paklas po kayo din bagyo kan pagbagyo kang sa agi. Iyo po itong na batang kang bagyo kaya maaga po kami din na po makabangan kang kang yero kan marang instructor kan barangay Palangdaga ang elementary barangay Palangdaga elementary school. Okay po. Hindi po ang maaga po kung tabang kan kay Mayor man kay Congressman kung maaga po kami tabang po. Ayun na po ito. Sige, ipaabot tayo niyo sa mga nanununggan, mga opisyal ka sa tuyang gobyerno, na masikaso sa inyong immediatamente problema dyan sa tinampo, pasiring sa barangay Palangdaga, asin man ining elementary school nito dyan, naro sa iniralayog na kan nakaaging bagyan mga bubong, anyero, kaya hirap man kan mga estudyante. Isa ko niyan po, nagagamit pa man ng classroom kan mga estudyante. Nagagamit pa man po ang mga classroom kan mga estudyante dyan sa endong elementary school. Nagagamit pa po ang mga classroom nagbayanihan po ang mga talagang samot na hindi po makalawag ang mga estudyante. Nakahirap man po araw yung mga maharong, nag-eskwela pa. Saka hindi po makatapos sila kan pag-eskwela rinda. Pinagbayanihan po ang mga taga-barangay Palangdaga ang mga eskwela. Ay, okay. At least, kung amin na ang sa inyo pong pangapunan,
Diyos mabalos po sa tiwala sa inyo pong ipinaabot hindi sa RPNDCKI. Diyos mabalos po. Si Sir Pong Kauleme. Okay po, salamat. Okay. Thank you po, thank you. Yan mga tugang concerned citizen na nagpaabot po. Sa inda pong pangapudan sa mga nanunungdan yan sa Barangay Pulang Daga, Balatan, Camarines Sur. Ang problema dapo nila dyan, tagadakol nagkaka-araksidinting mga motorista, nangorog na itong mga single motorcycle. Lalo na kung may kasunong kaibanan. Tapos ang agihan, bakong konkreto pa ang tinampo. May mga matataron pang mga gapo sa piga-agihan ka na sa imo pong motorsiklo. Siyempre a-aksidente ka, masirimplang ka. Ay ang nakakatakot ko, kung mahulog ka sa bangin, or kung magdarostos ka pababa, ang pasiring sa Barangay Pulang Daga Puno, may patokad na, may paruso pa, may pababa. Kumbaga sa makatakot mananggal. Lalo na kung nag-uuran-uran, may kalamidad, maraot ang panahon. Delikado po sa mga motorista, sa buhay kay mga motorista and mga riding public. Lalo na itong mga nakaangka sa motorsiklo lang. Kaya ini po ang nasa indang mayor minting problema dyan. Pangapunan na makongkreto naman po ang sendang tinampo sa mga nanunungdan o nag-aantabay si Mayor Nina Bagasbas. Pirang taon, 3 terms dyan si Mayor Erning Bagasbas dahil man lamang ini po napakongkreto. Tinampo po nindo dyan sa Barangay Pulang Daga, Balatan, Camarines Sur. Aguna ako baga, maurag ang na-performance kan naging mayor po nindo dyan. Ngunyan ang mayor ngunyan na nanggana. Ini pong si Mayor Nina Bagasbas. At iba at iyon ang makalibong paagi para mapakongkreto pa sa indong tinampo dyan. Or, ining ihagat ng tabang kay Congresswoman Jocelyn Portuno na matabangan na mapakongkreto ang sa indong tinampo dyan sa Barangay Pulang Daga. As in, ang DepEd, kung makupwede, mabaditan manindo ang nagkawarasak na mga nagkadirestrosong mga school building kan sa indong Pulang Daga Elementary School. Nahirap man kan mga estudyante, alin pa sa mga hararayong barangay. Tapos kung maguran, makaturo man na kuran sa loob ng classroom, mapapasaan mga estudyante. Kung mainit, mapapanad man. Kundi, kung medyo kan payanihan na system, nagtarabang as in nagbarayanihan ng mga residentes dyan, kaya pig-aratok-atopan na lang ng anahaw, nipa, na mga classroom po dyan. Yan dapat asikasuhan kan DepEd. Abangan nindo ang elementary school dyan sa Barangay Pulang Daga na konkreto manggiraray or maibalik na magkaigwanin na konkreto mga marina pag-construct ka na sa indang mga atok o bubong. Kung pwede, color rope, steel truss, manggiraray, para pa siguro na po sa mga masunod pang mga kalamidad o bagyo. Tangan ang tinampo po dyan, kung mapupwede, pakongkreto naman yan ni Mayor Bagasbas, magagantabang kay Congresswoman Jocelyn Portuno. Abito, agar may report kitang review na Alisa Loas. Bicol Connection Report. Good morning, please kami. Salamat sa sabi karondang Joey. Morning sa mga karangkabay niya po. Morning kay Ma'am Mercy Salazar, na branch manager ka na Philippine Coconut Authority sa Rinconada na Partido area. Ay, good morning kay Mrs. Salazar. Good morning. Oo. Kunyan kunyan pining programa nito dyan sa Tigao. Magkataigwan na Agri-Fair Festival ang mga paratanan ninyo. Apo nung gawin ng Tigao Festival dyan sa Tigao. Sa Agustus ay yan na taon. Sa sunod na mga Chinese kan Agri-Fair. Ang importante, ito ang mga
na pantanong ka ano pa pagpapakarambo na tanan yun sa kabarato kana 4 kilo kana nyug niya nagpapatas ka ng 30 an kada kilo ang kopra dahil na nga nag-aabot sa 15 pesos. Kaya talagang nagsasapo din katakitan sabi karong danjo yan mga paratanon ninyo. So yan na mga panahon. Kaya karoon ni sa dahil karoon kayo ngayon nasambitan ni Presidente Duterte. Sabi ba kayo Presidente, ining mga sa mga paratanom ninyo gining sa Populevy Fund, sabi kaayos naman da akong dihain da ang pundo. Ilan na po, kung sa pundo, yung pundo, kasi para kulikta na bagayan naman sa mga paratanom ninyo pag nagpipisar kang panahon. Oo. O ano man ito magsabi siya na ay ng pundo. Ang pundo yaon naka-press. Ang pundo ba na kukulibi. Kaya niya ako itong kukulibi pan, sigpa para alas yan, kan mga paratanom ninyo, ano pa dagpog mo niyan, pero kasi para sa tuyang gobyerno. Nagkakaproblema sa namang kaya na approval ka na budget. Samantalang yan, dati na yan na sigpas-sigip ka naman sa mga paratanong ninyo kan panahon pa ni dating Presidente, dipuntong Presidente Marcos. Ngayon, nakaabot na nagbiki Presidente Duterte. Umisipon nga ang mga kwarta kayan, bilyon na. Alanggaw na daw mga naging porsyento sa bangko. Kaya yan na taruman sa pinag-ahalat kan mga partanong ninyo. Ano ngayon kapit pa para praise sa gobyerno? Naka-frozen ang kwarta. Samantalang, dapat nga kaya tunaw na. Kung sa yelo ba, tunaw na. Kunyana ay panahon na duman sa mga paratanong ninyo na nganing makinabang man lamang duman sa pagparakalsal ka na mga negosyante ka ito pag nagpipisar tapos nakalawag ang kwarta sa gobyerno. Kaya yan ano yan mga paratanong na ninyo? Ano yan? Korporasyon yan o individual yan nagkiklaim kan sa endang benepisyo? Kung iisipon kaya, yun sa pagtanong ninyo, madepende yan sa kontiraan na ektaryang kayo mong pinagtatanuman. Yun yan na ito yan individual, ito ang sa asosasyon. Kaya ito, may mga asosasyon na paratanong ninyo na pwede kang makutang. Tapos, depende man yan sa asosasyon kung pirang kayo mong babayadan na uutangon tapos kung pirang porsyento na agad kayo mo. Pero may inaabot kaya na dikit siya na porsyento na kinakaltas ka na bangko. Isang bangko ka na gobyerno na pwede nilang utangan. Kaya pag-abot sa araw kayo ng bagay, talagang inaalat yan na kana mga paratanong ninyo. Dito mga benepisyo na dapat ma-receive mo ninda. Puhon ka na panahon ni Dipuntong Presidente Marcos na pagparakaltasan nga nito mga paratanong ninyo na porsyento para sa Kukulibi Fund. Na ang pundong ini para sa mga paratanong ninyo na kaito barato po nga nito po pero pagpaparakaltasan na. Dan kukulibig. Kaya na dapat ang kwartang ini maitauman sa mga paratanong. Haloy naman yung dahil na pigaalat, pigpagalan, pinagkalpat ka na gobyerno, kuta kung ikaw naman yung mga paratanong ninyo, baka dahil mong gaya magpara-tiyos ang mga paratanong na tagkod mo yan, nagsasapo na kakakitan kapag tiyusan dahil sa baratong maray na presyo ka na nyo. Na gusto nga ni kan para kawit, pag bangaw na ganak, na gusto sa nyo ka na may kadiri, sa itong nagkawit may mga parakopra. Kaya niya ko, pero mayo naman na aabuto na kayo itong may kadiri kan kanyugan, kung banga-banga. Halos
mas matubo na nga ni. So, mga parakawit, pag iisipon niya ka na magiging parte ka, dapat siya pagtanong na nyug na itong paggusig. Kaya talagang iyan na sinasapo mo niyan na kasakitan ka na mga partanong ninyo na nag-aasa sa tutulong gobyerno na matawaan man lamang din maray na presyo ang kopra. Tapos may taon na itong kukulibi na pinagsasabing kukulibi pan-init sa mga partanong ninyo informanin mga proyekto sa lambang lugar bigdi sa tutuyang nasyon. Bakunang ka na itatao alin sa kukulibipan kundi proyekto na itatao sa manlaylay na lugar bigdi sa tutuyang nasyon para sa mga partanong ninyo. Bakong ikaw kitang kukulibitan span, Bill? Oo. Kunyan kaya haloy-haloy na ini na dahil na-aprobaran, dahil na-release. Kaya sa kudlo niyan, tingnan ang mga tanong ninyo. Saan? Sa kudlong niya. Bakong nangako kayang si Presidente Rodrigo Duterte na ibabalik ang Coco Levy Fund sa mga para boko, para nyug? Oo, sa yan sa pagpangako niya tayo. Kundi, once sa pangako ka na larong politiko baga, minsan na utog, minsan dahil. Politiko kung iisipon niya ito, yung mga pangako, maray ko na napapako. Yun itong inuutog. Pero kung dahil man nag-utog, kaya sorry na lang, duman sa mga parapangakuan, mga tiyos na Pilipino. Pero aaboton nga ni sa mga 9 billion na nakolekta gayon sa mga farmers ning buko o yung ano. Kaya lang baka nagamit man sa ibang takaiban na baka dyan si nangaranan baka dyan si Danding Kuwang ko ito. Oo, kaibaan dyan. Tapos kampanaon pa ni dating Presidente Marcos. Ferdinand Marcos. Hindi ito ang nagparakaltas ka na panahon ining pinagparakaltas itong nagkaiguanin ng pundo, ining kukulibi. Bigpaparakaltasan so mga partanong ninyo. O, paano na may babalik? Kung yan ang hapot. Oo, kung bakong iba naman kayo pinaluwas na desisyon ng Korte Suprema? Anong nangyari kayo? Kung sa desisyon, grabe na ang desisyon. Oo. Nagdesisyon ng Kongreso, ang Senado, nakaabot na sa Presidente. Kung ito nangyari, pinagbito kan sa tuyang Presidente. Ay, yung pinagbeto pala ko, ano? Oo, kaya tagkot mo yan, naka-break kwarta na kukulibipan. Pero 10 billion budget dyan, dapat na ano kaya, no? Para sa coconut industry development. Nya, kundi hanggang rin maparahalat ang mga paratanong ninyo na makinabang, tigdi sa bilyones na kwartang inisip para sa senda kan mga panahon. So, yan taga karon nga Joey, sa kuyang mahirap na informasyon. Ang my location, Liman si Philip Barasena, RP News. Salamat na maraya, karon lang Philip Barasena sa dagdag na informasyon na report sa Salaukan na programa. Bicol Connection Report. Ayan garo nagkakarolang kagman ang mga paratanom ning nyug, mga buko farmers. Nagahalap man na maibalik na sa inda itong mga kinaraltas na mga porsyento kana pagpapabakal ng daling kopra o nyog kang panahon na ang presidente kan panahon si Ferdinand Marcos. Ngonya nag-create ng garo kooperatiba kayo ining para magkaiguanin na pundo para sa mga paratanom ninyo na kung saan garo nag-aabot sa nagsakat sa araw sa 9 billion ang nakolekta sa mga paranyo. Ngunyan pagkahanap ng pundo kung paano na maibalik sa senda, ma-distribute naman yung senda. Garo ka nakaaging
zona ni Presidente, garo na gayo na linlinawan ano, kung paano na yan. Pigalaw man na yan, na ako ko levy funds para sa coconut farmers. Pero pinagbeto da kay sabi ni Philip, pero may pinagbeto ka ni Presidente. Ito nga ning kan last year, haros ang bicameral conference committee, inapprove na ang Coco Levy Fund Bill na nag-set up ng haros 100 billion trust fund for coconut farmers for the second time. Na ang bicameral panel, pinanginutan to ni Senator Cynthia Villar, na kung saan nagaro na ibeto ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Kundi paano na yan na maisusulong girara yan ang Coco Levy Fund Bill na ini. Kung ini na ibeto, kung ano pwede pang girara ibuhayon, dangan dagos ng sa batas. Digdi sa nasyon kang Pilipinas, ang mga benepisyong dapat maklaim kan mga paratanong ninyo digdi po sa tuyang nasyon. So bago po apod sa itong concerned citizen, halit dyan sa barangay Pulang Daga sa Balaton, Camarines Sur, nangangapudan man ki Mayor Nina Bagasbas, ki Congresswoman Jocelyn Fortuno sa DepEd, sa punong barangay na si John Hinoroso Bandalis Jr., na barangay Pulang Daga, Balatan, Camarines Sur, na tarabangan po danindo, na makongkreto naman ang haloy-haloy ng tinampo dyan sa pasiring sa sinabit na barangay, na kadakol nagkaka-aksidenteng mga motorista. Lalo na ang gilid pa lang kayo, may portion na bukid ay may portion pang pangin. Delikado man lang kada ako nagka-aksidente dyan ng mga motorista. Lalo na itong mga single motorcycle, accessory lang. Taan tinampong pigagyan ninda, may mga portion na mga matatarom mga gapo. Kung medyo madaliklom na, delikado. Kung medyo amayan man, delikado. Lalo na kung mayong headlights ang motorsiklo. Dangan ang nakakatakot na tinampo na pigaagihan po, yan para sakat, patukad, saka yan parusok. O kadakol dyan nagsisirim lang talaga ng mga kababayan ng mga residentes sa pagtaray pang barangay Pakulang dyan sa pasiring sa barangay Pulang Daga. Kung mapupwede kung may pundo man lang na awad-awad na munisipyo kan Balatan, na maurag bagang naging mayor ini si Mayor Erning Bagasbas, ngunyan ang agom niya naman ang nanggana. Kung medyo may awad-awad naman lang na pundo, kung may ready naman lang na pundo para sa pagpakongkreto kan tinampo dyan sa barangay Pulang Daga, ipakongkreto na po yan. Kung day kaya kan pundo kan munisipyo, ihagad na nindong tabang. Kay Gugmix Villaperte, pwede man yan ihagad tabang. Kay Congresswoman Jocelyn Fortuno, ihagad tama ng tabang. Ang importante lang, kay punong barangay, Reynoso Bandalis Jr., magpasarko kamo sa barangay council nindo, sa barangay Pulang Daga, nina resolution na i-address nindo digdi sa tuyang mga opisyal kang gobyerno. Not dyan kay Mayor Nina Bagasbas, panduwa kay Congresswoman Jocelyn Fortuno, pantulo kayo kay Governor Mix Villaperte, sinda, magtarabang-tabang, kung pwede padara pa kamo copy furnish sa DPWH sa Rinconada kay Engineer Nestor Gorimbao, na makongkreto na po yan as soon as possible. Kung nigawa man sa preparado as nakatagama ng pundo para po sa concreting, road concreting,
kayaning barangay Pulang Daga sa Balatan, Camarines Sur. Nahirap man kan mga estudyante, hirap man kan mga magura, hirap man kan mga motorista ng kadakla ng mga gamit, motorsiklo. Dahil ka man pwede magamit bisikleta dyan, kakapuyong ka, tapato ka dyan eh. Kanya lang po, ang tinampong pigaagyan nila may mga gapo, may mga matutulis na gapo, matataro, may mga nagsisirimplang. Mayong bulan na mayong nagsisirimplang po dyan. Kaya, obligasyon as in responsibilidad moral kan sa to yung mga ilidong opisyal na inguha ni na pundo para po dyan. Dahil kung aning mga lugar sa nasyon kan Pilipinas na mga marepang mga tinampo, pigpapara ruluak, pigpapara reblock, pigpapara raraot, ata mga marayman, pigrararaot, tao utrohon na, kukonkritohon, asin niya asphalt overlay, or iya asfalto ang tinampo. Grabe bagang katuntuan minsan niya na mamasdan ta, na may magayunon pang konkretong tinampo, raraoton, kan mga kontraktor, na siguro sa dulman niyang kan ayon sa kang gobyerno, o sa dulman kang politiko na utroon takon may problema. Or baad kung ano ang nangyayaring kaitaram. Nagkonsana, so pigagastos dyan sa mga dati ng konkretong tinampo na pigpaparabakho manggiraray pigrararaot para utroon ang pagpakongkrito. Ano kung na, so nasasayang na pundo, gamito na digdi sa mga lublob na barangay na nagsasapo, sakit sa agyaninda, anak mga residentes, na diyang ko ta na gamito na lang, ano. Bako ta ni ba nahiling ta, tultul pa man, pigre-reblock na ang mga tinampo. Kundi, inhinyero lang na mga oragon, nakakaintindi kan sinampit ng mga project. Kundi na agad po kan mga residentes, kan barangay Pulang Daga, dyan sa Balatan, Camarines Sur, kay Alcaldesa Nina Borja, kay Congresswoman Jocelyn Fortuno, kay Governor Mix Villaferte, sa DPWH, tarabangan naman po daanin to. Na mapakongkreto ang sendang tinampo dyan, takadakol na aksidenteng mga motorista. Mga nagsasaper ka na kulog, bukol, ang iba, nadadagosan pang na dadanyaran ang buhay. Kaya nagkikimahirap man po ang mga residentes po dyan. Naapwera ka na kamautan ninda na mapakongkreto man po nindo ang sa endang tinampo. Mapa-repair man po da nindo, mabaguan ni na kung pwede, kung bakong yero o koloro. Kung ang koloro, medyo mahal-mahal ano. Arig din lang kita sa yero. Kung pwede, maribaya ng yero ang mga rinapak na mga classroom kan Pulang Daga Elementary School. Por medyo kaninapod na bayanihan na system, kaya po naatup-atupan ni nahaw asin manipa ang mga classroom na winasak. Dinistroso ka na kaaging mga kalamidad o bagyo digdi po sa satuyang lugar. Ang DepEd, kadakol man sa nagayod pirak ang DepEd, ano daw ko napatagamahan niya ng pundo. Or kung dahil man ihagad ng tabang kay Congresswoman Jocelyn Fortuno, na matabangan ka mo dyan na mapayerohan, ano, or mapaatopan ng yero ang sa mga school rooms, school building or school rooms, dyan sa endo pong eskwela, tayarak man kan mga kaakian na nag-aere-eskwela dyan. Subot sabihin, tios-tios na barangay, kung isa sa apwera pa, kung i-chapwera pa sa endang kagadan, kan mga nanunungdan, mas lalo po sila makahirap. Kaya kung nag-aantabay ang sa tuyang mabubuot ng mga opisyal kang gobyerno,
idudulog na po yung problema nito po dyan na makaabot sa sendang kaaraman, tangarig tulos nindang maaksyonan. Duwa man lang po ang concern na pinagpapaabot sa satuyang programa, makongkreto na ang tinampo dyan sa barangay Pulang Daga, nakadako na aksidente ng mga motorista. Panduwa kung pwede po maribaya naman ng bagong yero ang mga classroom kan sa indang eskwelahan dyan sa elementary. Elementary school. Ano po? O yan ang pangakunan ta, enot ki Mayor Nina Bagasbas, kan Balatan, pandawa ki Congress Woman Jocelyn Fortuno, pantulo ki Governor Mix Villaferte, sa DepEd, sa DPWH. Tarabang-tabangan na po yan. Especialmente ang punong barangay, na si punong barangay John Generoso Bandalis Jr. Sir, ang sendok kong barangay council kung makupwede, magpasar tulos-tulos ng resolusyon na i-submit na nindo sa mga nanununggan, sa mga opisyal takang gobyerno. Na ihagad na nindo ng tabang yan para sa road concreting kan sendong tinampo dyan sendong barangay. Adangan na barangay resolution para po sa DepEd, para mapagawa na po yan ng mga yero at sa inyong mga classroom sa elementary, yan sa barangay Pulang Daga, Balatan, Camarines. Okay? Siguro sa nagpaabot sa tuya ng reparo, pakiulay para sa mga opisyal na satisfied ta na tema ang sendong pong problema yan sa sendong barangay sa Pulang Daga, Balatan, Camarines. Thank you so much po. Yan giraray mo niyan sa linya si Karondang Rocky Bayugo. Aberdao, intro to siya. Bicol Connection Report. Good morning, Karondang Rocky. Please come in. Yes, salamat sa Karondang Rocky. Sa Bicol Connection. May nakasagutkan na ikakwakosin na kondisyon na nagpalikan na po sa maring tour. Dahil kung nasabi karoon tayo na nagkakukuha sa isang dahil sa isang service para na kung sa ninyo sa mga programa i-irapatan na atin na kumukuha sa ganitong sa panuan na buwan. Na ito naman pasinig pa rin sa dumatang ikaw na sa kampo Iberona na sa galing na pagkakuhanin na permitkan na sa isang madil. Ano yan na mag-apot sa ikaw sa natin, pwede mo nang ikuhanin yung permit do sa iyong para hindi ka mapatirin naman sa kampo Iberona. At ito, meron galing police nila and itong people doon sa iyong kinakamino sa iyong service para and aapunin ka kung kan mga yaw ni police superintendent na ginagawa ni Magugunigo superintendent ito ano po yan, yung nag-issue ka na permit ka na service na parang dako sa'yo na inisabi karoon na natin ni na agikita at mabaruan ka nga nabuwan na kung sa'yo na iniyo ni na maghapon kita din sa baruan ka nabuwan ka kung pag gusto magpa-lisensya dahil sa isang service na pera. And ano na lang kung meron ng joke, may nalipatapusan na programa na 450 conditional Republican nabuwa. Kaso ba nagkatalang si General Edgardo Galvante. Hindi yung pala sabi karoon ng Diyos, si General Edgar Galvante
taga-Isinio sa barangay Santa Lucia, Napua sa Marisol. Siya ang assistant secretary ng LTO. Na kung po inyo ang karoon sa mga city veteran ni Mayor Ferra Tripula bilang guest speaker. Dakan nagkasalibot na anisasari kapanahon ni Mayor Ferra Tripula. Rocky! Yes. Maray pa naman ka sa cellphone na sa mag-contact. Tagaro baga maluyahon ang pasok mo. Itong cellphone ta digdiyo sa mismong studio. Ada tuman karon dan pero Iyo, pero kung ano ang luya kan boses mo niyan, tamlay kang boses mo yun, ang tamlay kang buga. Dito man kada sa balik, tagaro baka mabaguan tono kang boses mo niyan. Sige daw, itay mo daw. Ay mga tugang sa partikan report ni Karondang Rocky Bayubo. Pinagigibo po ko niyan diyan sa Banuang Kanabo, Camarines Sur, pinapakampudan ta. Mga may badil, sa diring badil. Naigo dyan na mobile ining license to own and possess firearms. Dyan sa Banuang Kanabo, Camarines Sur. Project po ini ni Police Brigadier General Arnel Bundillas Escobar. Sumanggaday pa, expired na mga badil. Sumanggaday pa na i-restro o na kukuha na ng permit to carry, permit to own, permit to possess. Magdiyan na ka mo sa Banuang Kanabo. Balikan ta si Karondang Rocky Bayubo. Ang bigay report niya, Yes, General, ano to? Kung ito pong mga kababayan, kasi tigdi sa Banuaan kang Napua, yaon tigdi tabi karon lang Diyos sa covered court kang Napua. Covered court, Kanabo. Mga members ka na PNP, lalong-lalo na itong nag-i-issue ka na license, hindi sa may ako yan sabi ka na Diyos, sa baba kang state ka ni covered court ka na Napua. Apoton mo daw, mag-interview ka kung gurano ang mga babayaran sa pagkuhakan license to own and possess firearms sa sendang ining ginigibong mobile LT Mobile kuyan sabi ka na Diyos sa pag-issue na permit. apo daw ining Nina ko yan nasa kabisi pa kaya din sa sabi ka na Diyos. And dito pa kaya. Anong mga requirements? Pero ang pera sa anapan sa din na pagi ka duwa man sa kaya tinda. Nina dito mga pinakilala ko gali. Tinda sabi ka sa kuya sa orasyon sa nada sabi karon lang adyo. Ana makawalay tinda sa alag po nila ka subago mga 8 o'clock and hanggang sa igwa pang nagpapatiring digdi na magpa-lisensya ka na sa service firearm, abot na natin sabi ka lang ng mga alas 6 rin hapon. Abotan mo pa dagos kung ano mga requirements, saka kung ano ang mga babayaran, abuton sa pag-apply ka na lisensya. Kasama ko na kulay na kaya kami, kundi ko yan na, pero kuya tinda, bising tindang maray, pero may kuya man tinda na kung pwede nga at na, baka pag-resistin ng alas 2 tapi karon lang Diyos. Ano ang mga kolorom na badil, Rock, pwede dyan. Ang mga kolorom na badil, pwede nang mapalisensyahan. Mga kolorom na badil. Kaya ko lang araw sabi karon ng Diyos na pati itong mga kolorom, pwede na. Iyo, sa ganyan mga unlicensed na mga firearms, kung pwede na dyan na i-process. Kaya tiga hapon, kasama ko kaya karon ng Diyos, i-observaran ta, tiga hapon, sa inyo nito di gagamiton. Iyo, normal. Ano ang purpose nito sa iko kabong badil? Yan. O mo dyan, ano ang sumpa? Kada kung sabi karon ng Diyos, may mga badil, ang purpose, pang-hold up, pananalakat, and ginagamit sa riding in tandem. Ang bihira, dahil yan makakakuha ng lisensya. Kung naroon kayo ng purpose. Sa intinda, nagbakal ng badil, dapat igwasin na nila, kuya, igwasin na nila resibo. Ay, iyo, dapat may resibo. Kung may resibo, ang problema kanila ba, pero pwede kang
Sarmaran pa kanino. Ang pangyayari, no? Kung na, May mga kaabutan pala. kantong na nag-iisipan permit, nila gano'n kaya iba ngaya ang dating ngaya kanino Delikado pala ang disarmaran. Ay pangyayari. Dahil manggayon. Pero ito, mga kapot. Ikawan natatakot na lagod si mga mapa. Mas maray na ito sabi. Mas maray na ito sabi. Ang mangyayari ka niyo ba? Bakit makulong kaya? So ito pa naman papasirindig din na mapalibisakan na sa indang service parang dahil na din na mag-alangan. Dahil na magalangan, tatabangan nga ning matawan ng sindaning lisensya sa license to own and license to possess of firearms. Eh, sabi karon na nga dyan. Pa iba na ta aga may... Pero iapot mo yan. Iapot mo yan kung madidisarmaran o dahi. Kung pagting maray niya sabi karon na dyan sa mga kababayan niya o nagdadal sa RPN Iyo ba ka? na maisiya nila, lalong-lalo na ito may mga service para. Yan. Kaso bago man si report mo, Kaya lang ta, ang tabayanan ta. ang tabayanan ta. At taga-taga ito na, samantalang karon na nga dyan, nagabot na si Gobernador, aga malumig sabi na swerte, and siguro arat yan, si Congresswoman Jocelyn Portono, maabot man din sa bigimitaran ni Mayor Rapera Simbulan. Saan pinakamayor na bisita sabi karon na dyan sa 45th 450 anniversary kan Nabwa, mismong si General Edgar Galbante na taga-barangay Santa Lucia, Nabwa Camarines, siya ang Assistant Secretary kan LTO. Assistant Secretary kan LTO. Assistant Secretary kan LTO. Garbante? Galbante. Galbante. Tagasari siya sa Nabua. Anong barangay? Taga Santa Lucia, Nabwa. Iyo Proud naman kita kaya. Galbante talaga manangkat karon ng Diyos, taga Santa Lucia. Ini yung foundation anniversary ka na ba? Pang-ipampira ni 450. 450 foundation anniversary. Ay, At ang iyo. katubago nga na sabi karon ng Diyos, nag-anso schedule alas 7 so parada malata katatapos pa lang kana military parade. Ay, Ang iyo. napilga sa hanggang ini sa category 4 ang ginibong military parade na pagpartisiparan sa kanna malalay na mga eskwelahan tigdisa rin kunada na pagkatarait kang banuan ni Nabwa ay gaman nga ning taga Libon Albay na nagpartisipar sa ginibong military parade. Ano sininong pero simbolan mo dahil wala bang pwede makaulay? Mga judges sabi, hindi karoon na nga dyo, ini yung si Farcel, ana apod ka na, ana ini yung association o Bicol Association Commander of Bicol. Na kung sa ang kuya lady, ang founder sabi, karoon na nga dyo, si Mr. Vic Avila. Kasubak ko ba nakaulan niya to, si Mr. Vic Avila, nagalilimot din na sa mga piyesta na igual yung mga araw kalimukasyon na parada sa tigpisinda mapili kan mga contingent para sa Bicol Military Parade. Iyo ano? Bicol Regional Military Parade na didibon tuman sa Sunod Canaga sa maabot na pinaplan sa piyesta. Oo. Ano yan, CAT and ROTC ang nakabali dyan sa military parade sa Nabua? Yes, sabi karon na nga dyo. Mga estimate mo, anong oras matatapos ang okasyon dyan sa Nabua? Didibon ang awarding ceremony. Sikon sa ako ni Mr. Rabic Avila, so mga nagpartisipar niyan sa dibon na military parade, dahil na mahuli ni Luan. Iyo. Dahil na mahuli ni Luan, iguan ni na mga trophies, medalya, na itatawag naman sa mga nagpartisipar niyan. Ay, okay Kaya, so itong maging overall champion
sa ginibong military pa rin niya na pagka-agatami karon ng Diyos. Nila kabali duman sa People Regional Military Parade sa Siyudad Calaga sa nagdadagal ng ating na kwansyapit. Ano yan, majorate, ikaw ang inapod na majorate competition? Majorate and drum, bugle chord, and yung sa PAP and ROTC 123. Aliyo, ha? Okay, ha? Magayon pala magdalan dyan. Hanggang anong oras yan matatapos? At palingan ito, kuya na, tapos na. Ayun. Oo, nagkakaiba na lang din na programa. Pagkatapos ka na programa, isasabay naman na nawaging ceremony. Yaon dyan si Mayor na persimbolan na makaulit na lamang. Yaon duma, arayo kaya sabi ka, arayo kaya kung karandalyo, nila kanakol kaya magalitin, kanakol kaya marandilya. Ay, ang mag-imong na, kuyan, may mga parandilya. Saka, day katulog makalusot, kakanakol tao. Ano? Siguro kaya pagkatapos kang programa na maawad na, pili ka nang makaano-tagos na makapapirin duman sa lugar kan kuyan, pinag-vidibuhan sa programa. Ano si General Edgar Galvante, mapaapod lamang ng press con? Dahil ko lang aram mo kaya karon na Diyos, nila arayag kita duman sa kuyan, at sa destination, and kasubago kaya, nila nagpa-activate ko sa mga gilid-gilid, kaya ka man makalaog duman, na dahil ka mayo kanila, kuyan, mayo kanila identification, na ipinag-kaukan lokal na gobyerno kang nabuwa. Dahil ka lamang natawanan. Identification dati karon lang nyo na 450 foundation. Kaya dahil ka lamang nataninong pero simbolan mo kaya. Dahil man kaya ko karon lang nyo nagkapatiring sa munisipyo Kasuwakon, hindi ko nakakagat nila ID. Yun lang. Pero pagkatapos guys, kayo niyo makadulog na kita sa katapos naman ka programa mo, pili ka naman makapatiring digdig. Ano lamang ang aabutan ta dyan? Ay, sabi nga ni kaya magtinir. Iling-ilingon ko, grabe ang init. Okay. Kaya sabi ka lang nyo, ang report, alibigay sa location para sa programa Bicol Connection, si Rocky Bayugo. Thank you so much. Karoon lang Rocky Bayugo sa mga report na yan. Nagkarayan sa oras na alas 10:30 ng pagkaaga. Na oras kong inihatod sa to kan sa to yung mga time check sponsor. Atod kan Lucena Electrical Supply na mauka sa Sudad kan Iriga pagsadiri ni Engineer Menileo Lucena. Atod man po ni Mrs. Monica Perique and family of Limassol Cyprus. Atod man ni Miss Marister Almilor OIC DRRM Iriga City. Atod ni Mr. Leopoldo Gamilde Oscahed Iriga City. Atod man ni Mr. Nestor Awa Piso Manager Iriga City. Bot ni man pong pasalamatan nagkapira sa mga major sponsor kang gigibo niya mong Peña Francia coverage sa nagdadangadang na bulan na Setyembre sa kapiyastahan ni Inang Nuestra Señora de Peña Francia na patron kan Kabikulan. Minasunod po ng mga major sponsor bot ning pasalamatan si Police Brigadier General Arnel Bundilles sa Escobal, PNP Regional Director Bicol Region. Thank you so much, sir. Thank you so much po, RD. General Arnel Escobal, Brigadier General Arnel Escobal. Thank you so much po. And kay Mr. Domingo Binsal Lastrilla, pag sasadiri niya po, Golden Pearl Printers na mauka dyan sa Cubao, Quezon City. Siya po ang owner, proprietor, general manager kan Golden Pearl Printers na mauka dyan sa Cubao, Quezon City. And at the same time, si Mr. Domingo Binsal Lastrilla, presidente kan Batch 83 kan Camarines Sur National High School. Si Riman ang saro sa major sponsor. Iyo po si Mrs. Monica Perique and family kan Limassol Cyprus. Ano pa pang magiging mga sponsor na po? Sinda Engineer
Steve Andalis, siringman si Ma'am Engineer Edith Andalis kan San Agustin, Iriga City. So i-record ta, bigyan really pala ano. And then ang saro sa minor sponsor ta, iyon po si Honorable Dante C. Oliva, and Maygos na City Councilor, kana syudad ni na Iriga. Sa inyo po kabos, thank you so much. So iba, na mga sponsor ta, ayan po sasalamatan niyo po, i-record po yan. Ipi-play ang kabos na mga major and minor sponsor kan gigibo niya mong live coverage kan sa nagdadangan na Piña Francia Fiesta kina Nuestra Señora de Piña Francia ang patron kan Kabikulan. Mahanap po lang po muna kami, mabalikaratsan lang. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. For my next trip, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael. Hindi eh. May kaibigan kang Michael. Wala. Mahilig ka? Sa blue. Red. Oh, eto sigurado. Paborito mo ang Pure Food Standard Juicy Hotdog. Wow! Tama! Walang duda, kids love Pure Food Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap, chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. New and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzen, and Manila ceramic tiles, Euro tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, New and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. New and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. New and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Ang Vida sa Radyo, atod sa Indonesia, Shirley Taduran Mirando and family, La Purísima, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Cabanyero and family, San Agustin, Iriga City.
Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family, San Agustin, Iriga City. Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia. St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City. Kagawad Elma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City. Holy Cross Parish Church, Nabwa, Camarines Sur, as in an RPN DZKI family. Mga tugang, balik kita sa Satuya pong programa. Medyo may mga kinabahan ng mga negosyante sa naging pahayag ka na kaaging sono ni Presidente Duterte. Na dapat ngayon pag 10 oras na ng banggi, sarado na ng gabos ng mga establishmento, lalo na itong mga establishmentong nagtitinda ng arak, nagtitindang sigarilyo, para ngayon maging matangkilo ang Satuyang nasyon. Kaya nga, ginibo ko na ngayon duman sa Davao. Kundi po, maray man na araw ganyan mangyari, tangarig sa mga hobbies, na mga mahilig sa mga rakrakan, mahilig sa mga walwalan, mga disuras na nimbanggi, yaon pa sa mga club, mga bar, beer houses, mga konsensae na mga bar, naga-iirinom pa ng arak hanggang mag-umagahon, ayan, sana ma-implement talaga yan sa lalong madaling panahon sa entero ng lugar sa Pilipinas. Tangarig pong madisiplina ang mga hobbies. Bakulang mga hobbies, minsan mga may edad na. Pasado alas 12 na ning matanga, mag-umagahon na yaon pa po sa kalsada, sa mga bar, sa luwas, sa mga gilid kantinampo, sa mga red light district, nag-iirinuman pa. Minsan nagkikreate ng trouble. Minsan may nagsusuruntukan, may nagbabalingaw, may nagbabaradilan, or medyo ta mga under-influence of liquor. Ano po? Kanya lang po, ba man na tataunin na mandatang kahulugan at ibaad nga curfew man sana. Anaarog ka ning sistema na pag alas 12 hanggang alas 5, ning mag-umagahon, bawal magpara o luwa sa harong ang mga tao. Tatibaad nga maparungan kamong nakain ng maarak, curfewon pa kamo. O kaya garo gusto sabihin, baka ngayon ini curfew na ini. Kaya lang medyo masakit-sakit mananggad na sa inot ipautob ang siring kaning sitwasyon. Takadakol simple ang mga dit. Baad nga ini, garo ngayon ini, arog katong panahon ni dating Rehimen Marcos na nagdeklarang martial law kan panahon. Nagpautob kayo na po curfew na bawal magluwas alas 12 hanggang alas 5 na magumagahon ng mga tao. Sarado dapat ang gabos na establishmento, lalo na itong mga nagninegosyo ng arak, sigarilyo. And then, itong mga parabalingaw, mga para mapugulan, minsan pag mga nakainom na ng arak, ba, pasaway na, nagbabalingaw na, nangungursunado na. Aber daw, may report kitang resibiyo na halis sa luwas. Bago ang report ni kay Karondang Rocky Bayubo, good morning pa lang kay Ma'am Joey Guzman, good morning. Kay May Gisa, good morning. Kay amigong Mario Makatangay, good morning sir. Kay Manang Monica Periki, good morning. Kay amigo Sinala, good morning. Kay Kagawad Rapi Competente, good morning. Kay President Domingo Binsal Estrella, kan Batch 83, Camarines National High School, nag-watching, owner, proprietor, general manager, kan Golden Pearl printers na makuha dyan sa Cubao, Quezon City. Kung kamo may mga printing jobs, nakaipuan nindo, gabos na klaseng printing jobs, printing printing needs. Gabos na klase, pwede po nindong pasiran ang Golden Pearl printers dyan sa Cubao, Quezon City. Pagkasadiri po yan kasamoyang presidente, kasamoyang Batch High School, si Mr. Domingo Binsal Estrella, magagadalang po kamong discount, mabuoton man po siyang marami. Gabos pong printing jobs, printing needs nindo, rinirekomendar ko po
and Golden Pearl printers na mga kadyan sa Cubao, Quezon City. Bueno, nasa linya mo yan si Karundang Philip Paracena. Aber daw sa orientasyon ng Bicol Connection Report. Karundang Philip, good morning, Kamin. Salamat, Karondang Joey. Good morning sa mga barangay niya. Good morning dyan sa Moensans Trading Corporation. Boy, nagkantabay. Oo, kay Engineer Solomon Monmon. Good morning kay Engineer Solomon Monmongo, kay hermano ko. Tugang mo pala niyan. Sa pagka-Kristiyano. Ano mo si Ninong, si Papa niya, si Ninong. Binabintura ko, Ninong ko. Kaya, hermano, napagpidang kay hermanong Monmongo. Kaya pala nan bukan bibig si Don Hugo. Ay, mas madangat ha. Hermano niya man si Bading doon dahil sa, ano to, skill yun ba yun? Itong, ano tong fraternity? Sabi sa Kuya Kasud, man, Engineer Monmon. Sa ipangalan niya nagdidigdi si Don Hugo, nainot ka pa nga si Don Hugo. Sa ipangyayari niya po, sa napaarong kayo sa buhay ko. Ewan mo nga si Mar Baruga. Oo. Parehas kanya sa mula sa mga ayan mo kaya, dahil naman maiwasan na talagang identified na si hermanong Monmongo, sinuportaran niya talaga si Governor re-elected Mix Villafair. Aram yang kan publiko dahil pwedeng ikaila. Aram. Ako, amo na? Kundi, identified ka mo kay Kaya niya ako, amo na? Di paano na yan? Si Toyo mo, naiboses mo man. Okay naman. Okay man sa iya. Ay, pasalamatan mo, as in paabutan mo tulos ng good morning. May mga pasaring nga sa kuya, si Engineer. Okay lang. Okay man yan. Basta importante, we welcome ka. Ang importante, we welcome ka na. Yeah. Harap na. Kaya, diyan pa lang sa Banuan ka na bula, sabi karon ng Joey. Abo, diyan, si Engineer Monmongo. Itong programa ka na kalahi, itong mga patinampo. Sa inyo? Sa inyo mga kalahing yan? Diyan sa Banuan kan bula. Ay, oo. Maray na programa yan ni Mayor Ibasco. Oo, kung diyan sabi ni Kagawad Glenn, kung duman sa Talakayan, subot din sa mga programa ka na sa tuyang gobyerno na natatabangan itong mga nagtitios ulit napapakaray ang mga tinampo asin pa ko sa naman bagang tinampuan pinagpapagibo kan sa tuyang gobyerno napitig di sa kalahisis kadakol pang mga proyekto kan mga drainage canal asin ipapang mga ipinapagibo sa sarong barangay sa paagi ka na kalaisin na programang inida kulang tabang sa kada barangay dyan sa Banuan ka na bula. Pinagatukar ini ni Kagawad Glenn Inyo dyan sa Banuan ka na bula sa iyang programa man na talakayan. Pinagpaliwanag niya kung ano ang karahayan na pinagdadara kana kalaisis sa Lampang Barangay dyan sa naunampitan ng Banuan. Yan baka kalaisis na yan, sarong proyekto kan DSWD yan, ano? Oo. Matabangan itong mga namamanuan, lalong-lalo na baga itong mga yaon sa perang lugar. Ini na tinatawanin na atensyon kan programang inikan sa tuyang gobyerno sa pagi ka na Department of Social Welfare and Development. Talagang kadakol ng mga nangangaipo sa Lambang Barangay, lalong-lalo na dyan sa Banuan ka na bula. Igwa dyan ng mga lugar na bako pang konkreto na tinampo
Pero pinagmamaigutan ni Mayor Bigay Basco na mapakarhay ang mga tinampo na day pa na sesemento sa nagkapirang barangay sa Banwaan kana Bula. Pero kadako lamang bagang napasimento ang kalahi seats sa Bula ni Mayor Miguel Basco. Yes. Kaya nga ni ang mga tinampo dyan, nagkaparagayon baga. Ini nga ni pagali baga sa pabrika Bula. Maagidig di sa may kaumahan. Oo. Lusot na dyan sa may sentro kan Bula. Magayuna na ibang mga tinampo dyan sa nagkapirang barangay. Dikit na sarang porsyon, nanday na si semento. Iyo Kaya baka pag-abot ka na pagtapos ng termino ni Mayor Migay Basco sa laot ni na tulong termino ko na makapag-champion pa siya sa masunod na eleksyon, baka tapos naman ang pagpapakongkreto ka na nagkapirang barangay dyan sa Banwaan ka na Bula. Saro kayan sa magayon na ehemplo na Banwaanin Bula, ulit ang Vice Mayor baga sa iya na. Ayo, si Vice Mayor Totoy Malanyaon. Oo, kaya dahil nang makontra. Kung araw kan mga nagkalikod na panahon, perming kontra na Vice Mayor. Si Mayor Miguel Basco, itong amigo tama na. Saka, makontra man lang nakagawad dyan, pira-pira na sa naman paga. Si Kagawad Disina, saka si Kagawad Dinyo. Oo, duwa na sa naman. Kaya majority na. Majority na bagang councilor dyan sa lado na na grupo ni Mayor-elected Migay Basco. Oo, kaya marirealisar na itong sa iyang mga proyekto dyan. Kung kayo medyo nauulang-ulang pa, o yan, diretso na yan. Iyan si Kagawad Dinyo, dati man yan kay Mayor Migay Basco, baka magsumpa na kay Mayor Migay ang suporta. Baka bumirik na. Baka bumirik na. Maging si Kagawad Nono Disena, baka bumirik naman ang tubod. Makialyado na kay Mayor Miguel Basco. Ngarig mag-asinso lalo ang Bula. Oo, dahil lang magparabirik-birik ang tambod. Iyon na, nagparabirik-birik ang tambod. So mag-abot ka eleksyon, baka buminirik na. Ano ba nga ng mga mayor kung medyo surusupla ng mayor? Pwedeng ang mga nagkukontrang kagawad, dahil tawan na ng discretionary fund, dahil tawan na ng staff, di ba ka? Kaya, yan na kagayunan sa Banwaan ka na Bula, ngunyan, majority na ang grupo ni Mayora Bigay Basco. Marirealisar na itong mga pinag-iisip dyan na mga darakulang proyekto na dapat mailingman ka na mga taga-Banwaan ka na Bula. At talagang na Bula, kung dahil ako napapasala, nakakaagidili ka na Banwaan ng Tibon dyan sa probinsya ng Albay. Nagarong isolated, mapungaw. Kaya... Sa inyan, nakakawig sa inyo, Sa Banwaan kan Tibon na mapungaw. Ang Banwaan kan Libon kaya, medyo ara nila sa coastal na lugar yan, Oo, isolated. Pero ang Bula nga ni, asensado naman bagang Bula sa panahon nga niya ni Mayor Miguel Basco. Oo, dakol naman ng mga pagpapago na nahihiling dyan sa Banwaan ka na Bula. Pero kaya ng mga tinampo na napapakarhay na ngunyan na mga panahon. Ang pinagahalag ko dyan na magkaigwa pa sa Banwaan ka na Bula, bagong merkado publiko. Ay, pinupunan na ni Mayor. Ikitibas ko ang bagong merkado publiko. Kasi patay pag-abuto ng baha. Siyempre, dadampingan man yung na yan. Dalan man muna yung mga ininyero na day abuton kang tubig ba. Pangarog ka ibang lugar na merkado publiko, hinot na linalantokan ba? Diyan po sa Banwaan ka na Baaw. Napua, masyan napua. Napua, human Nagkakaralan ko pag-an kasentruhan. Maray-ray ko pangalan bato. Ang pinagkamaurag, ang Banwaan kang balatan, dahil baba ang merkado. Sa
gilid ka ng dagat, ay inaabot nila. Yan ang maorag ang balatan, ang merkado publiko kang balatan, dahil inaabot tubig ba? Pero dagat ang palibot kaya. Oo, yan ang kakayunan sa Banwaan kang balatan. Pero ang banwaan kang bato, ang merkado kang bato, pero inaabot tubig ba? Ano? Diyo man, pero dahil gayo, Ang mas grabe, ang banwaan kang buwi. Ang merkado publiko sa buwi, intirong lilalantukan ba? ililipat man daya. Ang masirisurte ang merkado publiko kang iriga. Anong sirte? Taday inaabot ang salog kan mercury drug. Ang salog ba kan mercury drug, pero dahil inaabot kang tubig ba? Oh, tabigra lang kawan. Tabigra lang kawan. So, ibang mga tindahan sa sentro ka na sa Iriga. Oo. Alaga ditong mga hardware na iba, inaabot. Ayun, o. Napaba pa. Kaya nakula na simento na itong nataragas lang. Pero naman sa bagong building baga, na kinakamugta kang mga potchin dyan, dahil man baga pigaabot tubig ba? Dahil, Kalang ka na, no? para lang kao na. Pagaman, abuton yan. Kung talagang sungkol ng marayang tubig sa Banwaan kang nakuha. Sa itong tubig galing buhi, yaon na sa iriga dyan, biglang malang ka ang tubig ba talaga sa iriga? Ang pinagtitikunan ka na grabing tubig, hindi na rin ko na dahil yan nakuha. Nabuhaan bagsakan, kan baha. Sa kunyan, gano'n yan, catch basin. Catch basin town or area. So, yan Dahil ka nagpasyar sa nabuha, ika 450 foundation anniversary dakang nabuha nganyan, kaya inahanap ka naman ni Mayor. Simbulan. Yan man naman si Karon ng Rocky. Ayaw na naman si Karon ng Rocky pala, no? Bahala ang isa kasi Karon ng doon. Mm-hmm. No attendance, no signature. No payment. Pangyayari, no? No butcher. O Ilip, sa ilang piyesta ko niyan, dahil mo lamang babati sa mga nag-celebrate kan barangay piyesta ko niyan. Maayo kong aram. Si Pading Joris may diary. Ayo, pamayari, no? So, yan sabi, Karon ng Joris. So, maheras na informasyon. So, may location. Naman si Philip Baracena, RPN, Radyo Randa. Thank you so much, di Karondang Philip Baracena sa mga dagdag na report na pinabot sa laog sa tuyang programa. Bicol Connection Report. Ini pong paabutan ko kirarening good morning. Sa tuyong mga parantabay, digdi sa Sunod kan Iriga, si Engineer Solomon Monmongo. Hermano, good morning. Diyan sa Ngwa Insan sa trading. Iriga City, nag-antabay. Si Mayor Migay Ibasco, kan nabanwaan kan Bula Camarinesor, nag-antabay sa loob ng programa. Si Ringman na sa iya may gusto na sekretary, si Mr. Nono Puntanal, nag-antabay, nag-watching sa pagi kan Facebook live, kan RPND CKI. And sa gabos na nag-antabay po sa Moya, thank you so much and good morning sa mga Facebook live viewers me. Dahil ko na masaro-saro mga pangaran po nindo. Good morning. Thank you so much for watching. Sa gabos na nag-antabay sa mga transistor radio ninda. Good morning and thank you so much po sa Endo Gabos sa Endo pong pag-antabay. Ini pong saro sa mga pigo-urulayan mo niyan na ang kastigo sa mga nagkakasala na mga kakian, mga kakian, minoridad na nakagibonin na krimen, itataas. Na kung saan patan magurang, garo kadamay na sa kakastiguhon. Ano po, grabe, Liwat pong itinulod ni Senador Richard Gordon na itaas ang kastigo sa mga magurang kan mga aking nakagibo ng seryosong krimen. Sa Senate Bill number 81 ni Gordon, aamyendaran ang Article 60 kan na Presidential Decree 603 o ang inaapod na Child and Youth Welfare Code
na nagpapataw ni nakastigong pagkapreso kung na 2 hasta 6 na bulan asin multa na day po malampas sa 500 o pareho base sa diskresyon ng korte. Gusto po kaning ipataw ang kastigong presyon koreksyonal o na minimum hanggang maximum period depende sa gabat kang krimen o pagkapriso nin 6 na bulan hanggang sa 6 na taon. Kaya kamong mga aki, magturbod ka mo sa sendong sa maaaring mga advice kan sa mga magurang na dahil ka mo para pasaraway dahil makagibonin makagabat na mga krimen. Mas magabat po ang kastigo kung ginamit kan magurang sa iyang aki para gumagibon ng krimen. Halimbawa, kung ang aki, sinugo ka naman o kanina na daran mo daw ngayon yung siya buluman may makuha kayo sa imo. Rimati dyan ang magurang iyo ang kakastiguhon dawa ginamit na anaki na runner. Ano? Mas magabat na kastigo kung ginamit kan mga magurang anaki na magibon ng krimen. Kastigong reclusion perpetua o pagkakapresyo ng 20 hasta 40 taon ang ipapataw kanikon ang nakagibon ng krimen may kastigong reclusion temporal o pagkapresyong 12 hanggang 20 taon. Na-discovery man po ni Gordo na mayo pang nakakastigo na nagamit sa minor de edad na mga magurang para magibon ng krimen o kaya ang mga magurang na ginamit ang sendang mga aki. Para magka-releksyonan ng mga magurang na nagagamit dagan sa indang mga aki sa mga illegal na transaksyon, sa mga magagabat na mga krimen, ang mga magurang iyo po ang masapo ng dubladong kastigo sa pagkakapreso asin multa. So yan po magayon na pinunod na link ni Senador Richard Gordon. Sa ngaran po kasi ko yung mga naging kaibanan sa Radyo Ronda sa pagpaabot ng mga report, sinda karundang Philip Parasina and karundang Rocky Bayuko. Sa lado technical engineer Tony Aguilar, ang samoyang chief technician, yan man si Aldrin Orlanda, samoyang information officer, si Ms. Kayla Ligasyon, ang samoyang station manager Melvin Bayoga, yan naman sa transmitter site si Engineer Jim Soco and Jimmy Gonzon, ang sa tuyang information officer naman. Ini ko ang sendong Kabicol Connection. Ini ko si Joey Habanalim, salamat kang sendong mayong sawang pag-aantabay. Standby sa masunod na programa ni Karundang Marmarota. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga pareha. Bicol Connection, mga report